Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah wa nikmatillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber, lover dimanapun berada, alhamdulillahirabbil alamin. Di siang hari yang berbahagia ini, insyaallah kita akan datang ke Pondok Darun Najah untuk ruqyah, Pak, insyaallah. Mohon doanya untuk semua saudaraku dimanapun berada, semoga kita semuanya mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan kemudahan di dalam setiap kegiatan. Amin ya rabbal alamin. Lalu berpegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, dan berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Monggo kita berangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya yang sekarang alhamdulillah di Lampung ya. Masya Allah, alhamdulillah. Lampung luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka, semoga kita bisa doa bidoa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran selawat saking walase Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Saudaraku semuanya, alhamdulillah di sore hari yang berbahagia ini kita diberikan nikmat sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semuanya bisa menggunakan nikmat-nikmat Allah ini di jalan Allah, karena wujud syukur itu bukan hanya mengucapkan alhamdulillah, tetapi menggunakan nikmat yang diberikan Allah ini kita gunakan untuk di jalan Allah. Ini yang dinamakan dengan syukur. Jadi ketika kita diberikan sesuatu, ini contoh mawon. Ketika jenengan memberikan saya baju, lalu bajunya ini saya gunakan untuk hal-hal yang baik, pasti jenengan seneng kan gitu, nggih ha. Tapi kalau sampean memberikan saya baju, terus bajunya itu digunakan untuk keset, untuk hal yang nggak baik, pasti jenengan lah kecewa, iya tah, nggih tah. Sama kayak Allah memberikan kita nikmat sehat. Kalau sehat ini digunakan untuk beribadah, untuk berbuat baik, untuk berkata-kata yang baik, untuk berperilaku yang baik, untuk berpikir yang baik, nggak perlu kita minta, insya Allah selalu diberikan kesehatan oleh Allah. Kita dikasih mata untuk melihat, ya kita gunakan mata ini untuk melihat
sesuatu hal yang diridhoi oleh Allah. Niku mawon. Seenggak-enggaknya kalau kita tidak bisa melihat sesuatu hal yang diridhoi oleh Allah, contoh matanya untuk membaca Al-Quran, untuk mengaji, untuk membaca kitab. Kalau tidak bisa membaca kitab, kalau tidak ada waktu semuanya untuk deres, paling tidak matanya jangan digunakan untuk sesuatu hal yang dilarang oleh Allah. Contoh untuk maksiat. Ngoten nah. Kalau semuanya kita dikasih telinga nih, ya gunakan telinga ini untuk mendengarkan sesuatu hal yang diridhai oleh Allah. Kita gunakan untuk mendengarkan orang ngaji deres. Karena yang mendengarkan maupun yang membaca itu pahalanya sama. Kalaupun kita tidak bisa, mamanya jauh kan gitu, nggak bisa mendengarkan orang lagi deres baca Al-Quran, paling enggak nih, paling enggak jangan digunakan telinga ini untuk mendengarkan sesuatu hal yang tidak diridhai oleh Allah. Contoh untuk mendengarkan orang ghibah, untuk ngerasani tonggo, ngerasani konco. Kalaupun ada yang teman ngajak ngomong nih, semuanya ada tetangga main ke rumah, tiba-tiba ngomongin tanggone liyane, sampean ya gendang ngomong, waduh amit bu aku murung sholat ya gitu, atau waduh aku murung apa, ditinggal dulu atau dialihkan untuk berbicara yang lain. Karena lek sampean kok ngiyoni ngompori, ini nanti saya ngomong karo sing ngrungokni dosane podo. Ini hati-hati, dosa ghibah ini kayak sesuatu hal yang ringan-ringan saja tetapi sangat-sangat berbahaya. Bahkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu diterangno, lek wong sering krungu ngomong nih wong elek, engko atine malih peteng. Kayak wong lek atine peteng, engko malih nesuan, ngamuan, gubuan, bingungan, ini repot ini. Kayak kita diberikan tangan, kalau bisa kita itu yang memberi. Sendaknya kalau tidak bisa memberi ya jangan meminta, jangan buat nyolong, kita aja nggak usah repot-repot. Kita punya kaki, ya kita gunakan kaki ini untuk jalan ke masjid, damel sholat subuh, untuk sholat berjamaah, ngoten. Kalaupun kita semuanya tidak ada waktu, semuanya pas lagi kemana gitu, tidak bisa untuk pergi ke masjid atau tidak bisa jamaah, paling tidak kakinya jangan digunakan untuk ke tempat maksiat, ke karaoke, tempat minum, paling tidak itu aja wis, simpel-simpel mawon. Makanya kula niku sering matur kali anak-anak kula niku, wis ta ora usah mikir sampeyan niku salat diterima apa ora karo Gusti Allah, itu ora usah mikir. Gak usah mikir kita itu, salat kita diterima atau ndak itu ndak usah mikir. Yakin lek salatmu diterima karo Gusti Allah ngono ae. Kita bisa sholat subuh 2 rakaat, itu nikmat Allah yang luar biasa. Niku lek sing tiang-tiang ngaji teng kitab Ihya iki, Kang. Ngoten niku. Orang bisa sholat subuh 2 rakaat niku nikmat Allah yang luar biasa. Niku lek ora dikuatne karo Gusti Allah, ora dikersakne Gusti Allah ora iso. Akeh wong iso mlaku ning pasar 10 kilo ya. Budal ning ladang ya ta, ngarit macul sing adohe nek 20 kilo, 10 kilo, kuat. Gue nglakoni sholat subuh sing mung 5 langkah 10 langkah lho ora kuat. Iku lek ora dikuati Gusti Allah ya ora bakal kuat. Mergo awake dhewe kuat iki mau ijik dikersakne, ijik disayang karo Gusti Allah, makane seneng kok. Seneng kok, makane aku turu ki ya seneng. Ning omah ki ya seneng. Salat ki ya seneng, mergo apa? Senggak-enggake lek aku turu ora maksiat, ngono wis penak wong urip mau. Enak ngono. Senggak-enggake wis ora maksiat ngono wis penak. Jadi ketika kita bisa sholat subuh, ngono iki wis nikmaton ae. Wis paling enggak aku iso nglakoni sholat subuh. Iki syukurono. Iki sampean syukur ora usah mikir, oh salatku engko trimo. Wis yakin, wong salat iku mau sing ngersakne Gusti Allah, berarti disayang karo Gusti Allah. Jadi sampean bisa sholat subuh itu tadi wis nikmaton ae. Sampean iso teko kene, seneng wis teko paling enggak iso teko pondok. Ora akeh wong sing pengen budal ning pondok ora teko-teko. Lek ning maksiat gampang teko. Repot. Jadi sampean bisa sholat itu wis nikmatono. Nah iki wujudnya syukur tiang iso ibadah ini, orang bisa ibadah ini syukurono.
Engko terasane nuwikmat. Dan yang kedua niki kula sering matur, saya sering bilang ke anak-anak saya. Ketika kita bisa berbuat baik, contoh iso salat, iso milu pengajian, wis seneng kok. Walaupun toh terkadang masih melakukan maksiat, ojo sampai sampean krungu omongan terus sampean ku lebet ning jero ati sampean lakoni. Mane krungu omongan ngene. Iki biasanya omongane setan sing mlebu ning wong repot. Enak biasanya bahasa seperti ini. Buat apa kamu sholat? Enggak usah sholat weh. Ngujuk maksiat yang gopo lho wis sholat. Iki hati-hati. Omongan kayak gini repot iki, bahaya ini. Lek sampean rungokne tenanan, bosok malah engko. Alah kowe nggo apa lek sedekah wong awakmu jek sombong. Jangan didengarkan yang seperti ini. Alah nggo apa wis salat wong kowe lho jek maksiat. Selama kita hidup, ini keyakinan saya. Selama kita hidup, wonge mesti jek maksiat. Mbah disengaja mbah ora. Moro-moro ndelok wong ayu bojone wong. Repot. Tapi ya piye kadung ketok yo mung delok tok ngono ae. Yo maksiat. Tapi ya piye neh wong jane barang ketok. Selama awake dhewe jek urip, wis to, selama dhewe jek duwe hawa, jek duwe hawa nafsu. Jenengane hawa nafsu ki yo nafas kita ini loh, hawa ini loh. Selama kita masih punya nafas, selama itu juga kita masih punya nafsu. Makane kula niku pernah ketemu tiyang niku, Kang. Wong kuwi mara ning aku. Ceritane ya wong kuwi mau ki pengen tobat lah ngono. Mara-mara Kang Den ngono nggih. Aku ki tulung ana to nggih, monggo pripun. Ilang ana nafsuku ngono. Lah iki balene cerita waktu kula dolan tenggane apa Syuyuti Al-Ghazali, sedherenge turu teng Apa Hamid. Niku kula nggih pernah. Posisine kula niki ceritane riyen niku ning omah ya seneng ngaji ngono di pondokne, basan pak kula niku ninggal. Kula niku dadi wong bingung. Kaya wong kelangan arah. Kaya semene alang-alang mau ayang apa mau Pak apa ning dhuwur kae. Heeh, ngono kae putus. Dadi nglembung. Kula niki pernah nglembung. Akhirnya dadi wong sing ora genah. Wis turut dalan, wis ora genah, ora diomong ora pantes. So, akhirnya kula niku nemoni titik jenuh. Urip kok ngene ae to. Perasaanku ora enak ayem, masih nyekel dhuwit ora ayem. Terus akhirnya alhamdulillah kula niku melampah akhirnya suka Jawa Tengah mriko teng apa Syuyuti Al-Ghazali Cepu Jawa Tengah. Dia itu sering disebut Pendekar Merah Putih. Kokone niku kula matur. Kalih abah niku, "Bah, kula niku wis jan mumet pengen mati ngono." Kula niku matur, pengen mati kula ngoten. Terus akhirnya abah niku matur kalih kula. Lah awakmu pengen mati ya gampang to. Ya kok ana ning dalan tabrak mobil ya mati. Kiai kula ngomong ngono. Kayak jibek ya ngomong ngira aku malah. Bah kula niku pengen mati kula matur ngoten to. Lek pengen mati ya gampang ning dalan tabrak mobil ya mati. Ngoten. Terus kula niku matur, karepku mati aja ngono to, Bah. Mati sing apik ngono. Ya akhirnya niku lek pengen mati sing apik ya dipendem. Akhirnya kula dipendem niku. Alhamdulillah setelah dipendam beberapa hari ya dibongkarnya ya cek urip delalah. Cara waktu itu bablas mungkin ya wis dibablasno pisan. Ora sampai saiki. Terus salah satunya orang selama kita masih hidup, selama itu juga orang akan tetap mempunyai hawa nafsu. Iki lengi-lengi. Selama orang itu hidup, orang itu masih punya hawa nafsu. Nggak akan bisa hilang hawa nafsu itu. Tapi yang paling penting awake dhewe iki iso ngarahne hawa nafsune nggo dalan sing apik. Cara ngeten, jenengan ngertos hawa nafsu niku napa? Ngertos mboten? Ngertos mboten Bapak Ibu? Engko sing iso nyauri tak kai kaos yo, maju. Nafsu ki mau apa yo? Keinginan apa? Dalam? Ambisi. Ambisi apa nih sing dipikir? Wes ngene gampil, saat iki sing iso jawab enak. Nafsu niku terbagi dados pinten? Ayo sini sayang. Jawab sini, nanti tak kasih kaos. Siapin kaos kalau bener, salah tak siram. Oh ndak sate mawon. Nafsu niku terbagi jadi berapa? 9 apa mawon? Belum tahu. Aduh. Tapi ya wis ora apa-apa iki kaos tak kasih.
Masya Allah, monggo. Nggih. Monggo barakallah dipakai enggak apa-apa, tambah ganteng monggo. Nggih. Sebenarnya jawabannya ini nafsu ini sebenarnya ada beberapa kajian, tetapi saya mengambil dari beberapa kitab yang saya pelajari. Jadi nafsu sendiri itu ada 4. Nafsunya ada 4. Yang pertama amarah. Yo jaget amarah. Terus yang kedua lawamah. Yang ketiga kopia. Yang keempat mutmain. Wah bagus. Kasih satu lagi kaosnya. Nah dipakai Bapak, coba kaosnya dipakai. Ukuran bajunya Bapak? L. Ya dipakai coba, langsung dipakai mawon. Kersane anu, nanti saya tahu mana yang sudah nyambung sama. Dipakai Kang, kaosnya Kang. Dipakai kaosnya dipakai. Ye. Mantap, inje. Nafsu itu ada 4. Yang pertama lawamah, amarah, supiah, mutmainah. Sekarang yang saya mau tanya, ini yang bisa jawab nanti dapat kaos lagi, lah enggak? Nah, nanti ini sekarang kelanjutannya. Nafsu itu terbagi menjadi 4. 4 itu lawamah, supiah, amarah, mutmainah. Sekarang yang dimaksud dengan nafsu amarah itu nafsu apa? Ngamuknya itu kajiannya berarti berasal dari yang bisa jawab Acung. Jadi iya, maksudnya amarah niku saking pundi, dari mana? Iya, lepas. Nggih. Nanti kalau ada yang bisa jawab Acung, tak kasih apa ya? Kasih tasbih enggak apa-apa wis. 4 nafsu niku wau perwujudan dari alam semesta niki. Dari dunia ini. 4 nafsu tadi itu perwujudan dari dunia. Dari alam semesta yang kita tempati. Oleh sebab niku manusia itu dikatakan sebagai jagat cilik, dunia ini jagat besar. Tapi semua yang ada di jagat besar ini terdapat di dalam jagat cilik. Semua yang ada di alam semesta itu ada di dalam diri kita. Dimulai dari anasir tanah. Padi itu dari tanah. Dari tanah menjadi padi. Padi kita makan. Berarti jasad-jasadiah kita ini dari tanah. Sekarang angin ini di udara. Angin itu ada di dalam diri kita disebut dengan nafas. Api yang ada di dalam diri kita itu disebut amarah. Dan tumbuhan di dalam diri kita disebut dengan supiah. Jadi semua yang ada di alam semesta ini sejatinya ada di dalam diri kita. Makanya apapun yang kita katakan dan apapun yang kita pikirkan itu nanti akan menentukan apa yang kita dapatkan. Makanya Gusti Allah niku matur, Allah itu berfirman, aku itu tergantung dari hambaku. Aku itu tergantung prasangkane hambaku neng aku. Jadi aku itu tergantung awakmu ngono lho sae. Cara wong dibojoki. Jadi lek kowe sayang karo aku ya sayang karo awakmu. Lek awakmu ora sayang karo aku ya ora sayang karo awakmu. Jadi aku tergantung kowe. Kowe piye mbak aku, ngoten niku lho. Jadi panjenengan itu saya selalu bilang, kalau kita itu pengen dapat istri yang baik, maka biasakan melakukan sesuatu hal yang baik. Kerjaanmu ngombe, kerjaanmu ngorok endek, njaluk bojo sing alim, salat, ora seneng karo wedok, kadoan. Kowe karo wong lanange plirak-plirik, demen ngerti wong ganteng, pengen duwe bojo sing alim ngono, kadoan. Lah pengen duwe bojo sing alim ya alim kok. Iki wakeh iki. Wah, aku pengen duwe bojo sing alim, kerjaane ngombe. Repot iki. Seperti ini repot. Yang kedua,
Bahkan kalaupun kita ingin mati yang baik, itu ya dibiasakan melakukan hal-hal yang baik. Wes to, sampean nek pengin entuk sing apik-apik ya ngakoni sing apik-apik. Makanya aja gampang gelut nek bojo upload ning status, bojoku galak, bojomu galak terus. Malah aku tambah ngerti bojomu kok tambah galak. Makanya kalau kita ingin mendapatkan yang baik-baik, yo lakoni sing apik. Pikirane sing apik, omongane sing apik, tingkah lakune sing apik. Ini nanti hidup panjenengan, saya yakin insya Allah, saya punya keyakinan pasti urip panjenenganku apik. Makanya saya itu nggak pernah repot dalam hidup saya itu. Wes to, mau model piye aku mikirnya yo apik. Masih yo seumpamanya sekarang saya terjatuh, saya punya keyakinan bahwa terjatuh saya ini yang memang ya terbaik untuk diri saya. Mungkin di depan itu ada jurang yang dalam sehingga saya dijatuhkan di tempat cara aku ora ditibok ning kene, aku jegur ning jurang. Saya kalau orang tua saya nggak sakit, mungkin ya saya nggak akan mempunyai rasa kasih sayang. Cara orang tua aku ora ninggal, paling aku yo panggah ning Lampung, ora sampai kok ngendi-ngendi. Nanti wis tak pasti enak hikmahe ngono lho. Masih yo mbakku nakal, aku dadi sabar ngono. Sabar penak, wong urip niku penak. Bojone sampean guala, berarti sampean kon dadi bojo sing sabar. Cara anak sampean bandel, berarti sampean kon dadi ibu sing sabar. Lek cara anak sampean ora bandel ngono paling sampean yo ora patah sabar. Nah ini loh, pentingnya untuk selalu berbuat baik. Nah saat ini tentang penyakitnya panjenengan ini sebelum saya ruqyah saya jelaskan sedikit supaya dunungnya nanti jelas. Dunungnya niku jelas nggih. Lek masalah nafsu niku dijelasnya sawi mengke malah jenengan ora mari-mari. Intinya ya kita hidup ini seperti kita itu naik gerobak. Biasanya aku dhisik naik gerobak ning alas ning BGD dhisik karo pakku. Kali. Jadi kita hidup ini, orang hidup ini seperti orang yang naik gerobak. 4 kuda yang menari itu dinamakan sebagai lawamah, supiyah, amarah dan mutmainnah. Dan gerobaknya itu adalah jasadiyah kita ini. Jasad kita ini adalah gerobaknya. Dan kusirnya itu adalah jiwa kita. Kusirnya itu adalah batin kita. Makanya jangan sampai jiwa kita, batin kita itu dikendalikan oleh kudanya. Kudanya yang harus kita kendalikan. Jangan sampai kita yang dikendalikan oleh kuda. Bosok menggolek kudane nyemplung ning jurang piye wong demenane kuda iku mangane suket-suketan. Harus kita yang mengarahkan kudanya. Kudu awake dhewe sing ngarahne kudane. Sekarang nafsu tetumbuhan itu apa? Nafsu tetukulan itu nafsu pengen dunia, pengen istri cantik, pengen rumah cantik, pengen neng salon, pengen maca, pengen ayu. Itu adalah nafsunya tumbuhan. Ora apa-apa. Sampean pengen di omah ya ora apa-apa. Sing penting lek gawe omah mau ya duwite sing halal. Pengen duwe bojo ya ora apa-apa. Bojo siji loro telu ya ora apa-apa. Sing penting ora bojone uang. Ora jajan. Iki ngarahne ning sing apik. Jadi mengarahkan untuk sesuatu hal yang baik. Itu dari nafsunya tumbuhan, tetukulan. Namanya supiyah. Yang kedua nafsu lawamah. Nafsu lawamah itu nafsunya hewan. Nafsunya hewan kuwi ya mung mangan. Jadi katoan ora katoan sing penting mangan. Iku kalau hewan. Lah kita itu ndak apa-apa pengen makan itu ndak apa-apa. Yang penting tahu apa yang dimakan. Bukan sukete tetangga dimakan, bukan enek wortel yang dalan dipangan ora. Jadi sing dipangan mau kudu didelok. Yang ketiga nafsu amarah. Nafsu amarah itu nafsunya setan. Nesu ora apa-apa. Sing penting aja dikuasai karo nesu. Nesu kalau kita nggak sholat, kita nggak baik sama suami, kita jahat sama istri, kita nggak bisa baik sama anak. Nesu nggak apa-apa. Yang penting jangan nesu yang dikuasai oleh amarah. Yang ketiga nafsunya
mutmainah. Nafsunya mutmainah itu nafsunya malaikat. Malaikat itu selalu ingin sholat. Tetapi jangan sampai ketika kita sholat itu merasa diri kita paling baik. Sholat ya ora apa-apa, wirid malah api. Tapi jangan sampai merasa paling baik. Nah, 4 nafsu tadi ini nggak bisa dihilangkan. Contoh sampean jaluk dilangke sitok ae, nafsu lawamah, nafsu mangan. Awake dhewe lek ora mangan yo mati. Ilang nafsune, ilang menungsone. Diarani menungso karena jek duwe nafsu. Lek nafsune ilang, wonge ilang. Berarti lek wong jaluk dihilangke nafsune njaluk mati. Makanya kita itu nggak akan bisa menghilangkan hawa nafsu. Nah, ikut sedikit pemahaman tentang hawa nafsu. Kalau dijelaskan ini masih panjang lagi. Nafsu itu letaknya di mana itu lebih panjang lagi. Nah, yang penting sekarang tentang penyakit mawon. Nah, ini tentang penyakit banyak sekali orang-orang yang terkena penyakit itu diakibatkan oleh 3 hal. Jadi semua penyakit itu sebenarnya diakibatkan oleh 3 hal ini saja. Dan ini penyakit ini sebenarnya semuanya itu berasal dari batin ke akhirnya ke jiwa dan ke raga. Nah, penyakit ini disebut yang pertama adalah ain. Ain itu pujian yang tidak menyertakan asma Allah. Itu ain. Makanya kita itu jangan senang dipuji. Karena pujian yang tidak menyertakan asma Allah itu bisa menyebabkan penyakit ain. Makanya orang-orang tua dulu sering bilang, kalau anak senang makan itu jangan diomong. Nanti kalau diomong malah nggak doyan makan. Itu kenapa? Karena itu tadi, ain tadi. Makanya pujian yang tidak menyertakan asma Allah itu bisa menyebabkan penyakit ain. Apalagi zaman sekarang ini terutama perempuan nih, kalau habis mandi selfie, sebelum mandi selfie, ini nanti kalau dipuji sama orang akhirnya jadi gampang sakit. Masih muda sudah kena stroke, masih muda sering pusing, badannya sakit semua. Nah, ini karena ain. Nah, kalau penyakit ain itu obatnya, ini obatnya ya, perlu sampean pahami. Obatnya itu dari cucian air wudhu orang yang menimbulkan ain. Jadi kalau ainnya dari orang tuanya, ya maka obatnya air wudhu orang tuanya. Ini harus mengambil sumber ainnya. Jadi sekarang sampean bayang no Bapak Ibu, kalau yang muji orang se-Indonesia, apa yang mau minta air wudhu orang se-Indonesia keburu mati. Makanya bahaya ya. Makanya kayak wong mati dadak mbok sing diarani corona apa-apa. Kebanyakan karena ain. Itu yang pertama. Yang kedua, penyakit non medis karena ketempelan. Jadi penyakit non medis ketempelan itu menyebabnya dari 4 hal. Yang pertama, suatu penyakit menempel dikarenakan tempat. Yang kedua, suatu penyakit menempel karena nasab, keturunan. Yang ketiga, suatu penyakit itu menempel karena tidak taat. Yang keempat, suatu penyakit menempel karena maksiat. Kalau penyakit yang menempel dikarenakan tempat, biasanya tempatnya itu rumah tusuk sate kayak gitu. Terus yang kedua, mungkin rumahnya terkadang ada yang pernah saya temui itu pernah buat gantung diri. Rumahnya pernah buat gantung diri. Itu singklu. Yang ketiga, rumahnya itu dulu mungkin pernah terjadi pembunuhan, atau biasanya ada yang ketrekan. Ini sulit banget. Ya nggak sulit sih untuk Allah, tapi untuk saya sulit kadang. Rumah yang pernah rumahnya itu buat ketrekan. Ketrekan itu apa ya bahasa sininya ya? Keguguran. Waduh ya jawab kayak gini ya. Iya. Kalau biasanya nih yang repot nih kayak gini. Ibu-ibu lagi hamil muda. Ini pernah kejadian saya di Surabaya. Orangnya itu pipis, nggak taunya bayinya itu keluar atau keguguran. Nah, itu masuk ndek koslet, terus masuk ndek apa itu namanya? Sapiteng. Aduh ya Allah, melas eram. Bocah nangis akhirnya ibunya malah mumet. Secara batin ibunya mumet, akhirnya malah gampang ngamuan, stres, stroke. Itu kejadian saya. Wah, dadak nulungi neng jero WC. Jadi nangis ibu anaknya itu yang masih di apa namanya yang di septic tank itu nangis saya mendino. Akhirnya ibunya secara batinnya
Yo nggak ngerti mumet iki nyapo, nesu-nesu nyapo, sakitnya nyapo, orang ngerti gara-gara itu. Ini yang paling susah. Susah banget aku. Paling cilik iki angel, njaluke ribet. Dan saya itu paling nggak tega kalau dengan bangsa jin itu jarang tarung. Saya itu lebih senang komunikasi. Sebab kalau menurut saya bangsa jin ataupun korin ataupun dari golongan khodam atau apalah, itu semuanya itu sama kayak kita. Masa-masa makhluk Allah. Jadi jangan semena-mena, jangan mentang-mentang sakti cuma kelebok di botol gua kali. Mengko enek dulur-dulur sing ra trimo tambah parah maneh. Iya awake dhewe kuat. Lah anak putune dhewe, bojone dhewe sok. Diwajar kalau jin biar ini yang jadi masalah. Ojo ngrasa iso. Mereka juga sama punya perasaan. Saya tuh lebih senang komunikasi, lebih senang ngomong. Kowe nyapo ning kene ngono. Mbok kurang gendang semawane ngono. Ada kadang-kadang yang keinjak, ada yang kadang-kadang kesiram air panas. Kula nyuwun ibu-ibu lek masak banyu panas aja dikuak mbuwek. Terkadang di situ ada makhluk Allah juga. Yang dari sebab makhluk-makhluk bangsa jin itu sama kayak diri kita itu. Mereka juga itu mempunyai kultural gitu loh, mempunyai sebuah tingkatan. Ada yang hidupnya di pohonan, mbok siram banyu panas jebul. Makanya di tante iya demite mumet covid pada bangun jero omahe wong. Bangsa jin itu ada yang dari golongan Abdul Jumud. Ini kalau kita ngaji mana Mas Sis ini? Oh ini. Kalau kita ngaji Mambul Hikmah itu ngoten nggih Kang Sis ya. Jadi bangsa jin itu juga sama kayak kita, punya tempat masing-masing. Namanya yang pertama Abdul Jumud. Itu hidupnya ndek pohon, ndek sungai. Itu kayak kita ini, orang biasa. Bukan orang yang punya kekuasaan atau pemerintah. Uripe wis teng wit-witan sembarang kalir. Kaya jenengane kuntilanak, gendruwo iku bangsa Abdul Jumud. Dedemit bahasa Jawane. Yang kedua bangsa jin dari golongan Ampar. Bangsa Ampar ini maksudnya bangsa jin sing duwe kekuasaan. Cara awake dhewe menungso iki duwe pemerintahan, kaya presiden, pejabat, menteri, kaya ning alam gaib itu kaya Nyi Loro Kidul, kaya Syekh Subakir, kayak Syekh Marjuki ning Gunung Lingi, kayak Mbah Semar dan lain sebagainya. Itu beliau mempunyai kekuasaan di alam gaibnya sendiri. Ya sama makhluk kayak kita. Terus nanti ada lagi yang namanya Rijalul Gaib, yang sebangsa. Kalau kita itu kayak ya wali Allah begitulah, dari bangsanya mereka sendiri gitu. Ada Khodamul Muqaddas, ada Khodamul Ayat dan lain sebagainya. Jadi ada penjelasannya di situ. Nah, yang perlu untuk kita ketahui bahwa yang terpenting kita itu tidak merasa lebih baik dan juga tidak merasa lebih hina. Wis biasa aja. Wong yang membedakan kita itu kata Allah itu hanya iman dan takwanya. Kabeh semuanya itu sama. Yang membedakan hanya iman dan takwanya. Ngoten mawon. Nah, ini gangguan seseorang gampang sakit. Yang pertama tadi karena tempat. Yaitu kadang rumahnya kadang pernah ketrekan. Orang ketrekan itu wajib sampean OPN yo, ora mung dipendem tok ngono. Kadang saya ngerti ibu-ibu itu anaknya mau dipendem ning samping omah enek sing ya Allah. Itu lebih dari 41 hari kok disolati di kabeh koyo wong biasa mati biasa ngono. Ini banyak yang salah kaprah ini. Aja mbok omong wis syirik, enggak ngerti, ngaji yo lek ngerti. Lek wis 41 dina wis enek nyawane. Aja cilik gua piye to iki ra ngerti. Kadang mung dipendem dhewe, ora disolati ra apa, bahaya ini. Dia juga punya korin. Korine ra trimo engko diganggu sak uripmu. Repot iku. Nah, itu yang pertama karena tempat. Ketempatan itu hanya bisa karena trek, karena keguguran, ada tempat pernah terjadi pembunuhan, rumahnya mungkin tusuk sate, rumahnya dulu mungkin pernah dibuat gantung diri, atau rumah iku nggo gelo teh. Omahe nggo gelo teh. Dadi sampean lek ning omah gelo teh omahmu nggo majin. Niku kula matur iki ini tak omong tak pertanggungjawabkan dunia akhirat. Lek rumah kok dienggo gelo tae, kuwi engko omahmu dienggo omah jin. Orang kalau berantem itu pasti hawane panas. Ya enggak? Apa wadem? Lek adem berarti beda jawab lampu. Lek orang suami istri berantem aja pasti rumah iku hawane panas. Gek panas iku hawane jin. Akhirnya seneng. Lek seneng akhirnya dipanggoni. Omahe sampean dipanggoni jin, gua anak pinak malih jibek. Sampai nanti masuk dari rumah nggak betah, kalau keluar rumah betah. Ini menandakan rumah sampean enak jin. Kalau sampean nang omah jibek, kalau metu ke omah penak, ini bahaya.
bojomu kok malah senenge dolan, bosok. Ini hati-hati. Ini yang keempat ya. Yang kelima itu biasanya rumah yang tidak pernah digunakan untuk membaca Al-Qur'an. Makanya kula sering matur, teng sinten mawon sing kula ruqyah griyane. Pokok mbuh seayat dua ayat subuh karo maghrib iki omahe dienggo maca Al-Qur'an. Fa insyaallah padang-padang. Istiqomane 40 dina aja putus. Sampean maos Al-Qur'an subuh karo maghrib. Insyaallah engko omahe dadi adem. Sing maune panas bojone ra tau seneng ning omah, maos iku diamal nih. Mbuh seayat rong ayat. Ini yang karena tempat. Jadi suatu penyakit menempel dikarenakan tempat. Kadang yo enek sing liyane ngoten niku, enek sing pusakane, enek sing barang kalir. Tapi yang paling banyak ini. Yang kedua, suatu penyakit menempel karena nasab. Nasab itu suatu penyakit menempel karena keturunan. Jadi terkadang kita sering saya menemui orang itu kalau kakek nanyanya itu pernah punya penyakit ODGJ, gila. Saya itu pernah ngurusin orang gila. Ini biasanya nanti anak putune, mbuh anake, mbuh putune engko ya nek sing gendeng. Ada yang gila. Ini disebut dengan penyakit nasab atau keturunan. Atau kayak bapak saya ini punya penyakit paru-paru, gula darah. Itu biasanya sangat gampang menurun sekali ke anaknya. Secara kedokteran itu disebut genetik. Secara genetik itu mudah menurun. Cara bapake duwe penyakit kolep niku sing glebek-glebek ayan. Iku biasanya anak putune ya nek sing duwe penyakit ayan. Nah, ini penyakit menurun karena nasab, karena keturunan. Ini bisa beberapa sebab. Bapake duwe pusaka. Pusakane ora roh cara gunakne anake dia panggah ning omah ae, seumpamane. Lah pusaka kuwi enek isine, biasane njaluk panganan. Bapaknya punya ilmu atau mbahnya atau ibunya punya ilmu. Ilmu nanti bisa menurun ke anaknya. Kalau menurut saya penyakit orang indigo itu bukan suatu kelebihan tapi kekurangan. Itu suatu penyakit bukan kelebihan indigo itu. Yang sering saya tangani. Karena penyakit indigo ini, orang indigo ini dia mampu melihat jin karena jin ada di dalam dirinya. Nah, ini kalau di dalam kitab Mambaul Hikmah diterangkan. Orang itu biasanya bisa melihat jin itu ada dua. Yang pertama dia mampu melihat jin karena jin ada di dalam dirinya. Gampang nesuan kalau dia jinnya itu bertempat tinggal di bagian tulang belakang, gampang ngamuan. Lek dia bertempat tinggal di cakra asna, itu nanti dia gampang was-was. Kalau di dada, dia nanti gampang sekali muncul perasaan ingin membunuh. Nah, ini berbahayanya. Itu orang mampu melihat jin yang pertama karena jin ada di dalam diri. Salah satunya karena keturunan nasab tadi. Yang kedua, orang mampu melihat jin karena ilmunya atau basirahnya. Ini saya sering didebat ibu bapak kalih tiang niku, tapi saya nggak pernah melayani kalau di Duma itu. Kecuali kalau langsung bertatap sama saya, tak kayak kitab yo ngaji baru aku mau. Tapi kalau cuma debat komen ngelokne wong ning ada aku nggak tahu. Kalau biasanya nih ya dari sana, dari orang Sami sana atau dari itu selalu bilang kalau orang mampu melihat jin pasti orang itu jadi syirik atau bohong atau orang itu jadi murtad. Saiki tak takon, Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani niku pernah didatangi oleh suatu kampung, di situ kampung itu selalu diganggu oleh jin. Kok kesurupan ae ngoten. Terus akhirnya wong kono njaluk donga ning Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Setelah itu oleh Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani diparingi tulisan. Tulisan iku kon ndeleh ning danau nek kono sing tempate jin iku dideleh ning kono. Bahasan kertasé mau dideleh ning kono, jine wis ora gelem ganggu. Akhirnya ketika orang-orang itu pengen tahu apa tulisan yang ditulis tadi, itu cuma ditulis nama beliau sendiri, Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan di beberapa mambat yang lain diterangkan Sultanul Aulia niku sering ngobrol, pernah juga bertemu langsung bertatap muka dengan raja jin, langsung tunduk. Oleh Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Saiki aku tak takon. Lek wong iso ndelok jin terus diarani kafir atau batal Islamnya, masa iya Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir kuwi kafir. Upaya tapu lambemu malah. Ini hati-hati, orang ngomong terkadang ndak mengerti tentang beberapa asbabun nuzul, ini repot. Jadi kalau memahami Al-Qur'an itu memang ya enggak hanya kita membaca dari teksnya atau
terjemahnya. Bahkan saya sendiri nggak setuju sebenarnya kalau Al-Quran ini dikasih teks atau dikasih penerjemah. Sebab ketika kita menerjemahkan Al-Quran, niku ilmune wangel, nahwu, sorof, tasrif, kudu belajar kitab suwi. Nggak gampang belajar tafsir itu, lama. Jadi kalau orang belajar dari terjemah ini kebanyakan konslet, hati-hati nih. Nah, ini suatu penyakit menempel dikarenakan nasab atau dikarenakan keturunan. Yang kedua, suatu penyakit menempel dikarenakan tidak taat. Contoh, sampean makan di warung. Ini yang tidak taat nggih. Yang tidak taat. Sampean mangan di warung kuwi sing dodol duwe pesugihan atau punya pelarisan. Sampean makan dari situ, enggak baca bismillah. Ini nanti bisa jin yang ikut orang itu nempel ke jenengan. Pengennya mangan ronuai. Ini nanti bisa menimbulkan penyakit. Atau ibu-ibu, ini dirungokne dulu. Didengarkan. Karena perempuan ini yang paling banyak. Karena ndak pernah ngaji atau bojone ra gelem ngandani, akhirnya jadi penyakit. Contoh, kalau kita belajar usul fikih, perempuan itu kalau cebok, ini kalau ngomong fikih ya jorok ya. Itu harusnya jari itu dimasukkan ke dalam. Cara bahasa kita apa? Di apa nih? Iya, diplekane ngene, Bu. Siapa dijiut aku? Jadi perempuan itu kalau cebok jangan hanya diusapkan luarnya, nanti masih kotor. Ingko akhirnya nimbulnya penyakit koyok kista. Terus kanker serviks dan lain sebagainya. Nek ngaji yo ben ngerti. Dhewe ngaji ki asline ki ora kok ngaji kitab ora. Ngaji ku mau ngaji di diri. Kitab iku mau nerangke awake dhewe. Kitab itu tadi menerangkan diri kita. Ndak apa-apa, santai mawon. Jine wis nesu. Jine itu sudah, santai mawon. Jadi ngaji niku penting. Ngaji ku mau ngaji diri ben iso ngajeni liyan niku lek kula pas ngaji kalih Abah Hamid itu diomongne ngono. Niku pas kula dolan niku dikandani ngoten niku. Wong ngaji ku mau ben iso ngaji diri, sing kepindho iso ngajeni liyane. Dadi lek wong ngaji kok nyalah-nyalahne liyane, wibo bosok. Hati-hati nih, hati-hati jenengan lek pamane ngaji kitab kok mung dinggo niat nggo nyalahne liyane, atimu dadi peteng. Ngaji kitab apa masih wis pinter ngaji kitab, ngaji yang nggo ngajeni awake dhewe. Ben ngerti. Nah, jadi perempuan itu kalau cebok jangan hanya diusapkan gitu tok. Dimasuk. Yang kedua, kalau cebok itu jangan dari belakang ke depan. Kok kotoran sing ning mburi mlebu ning ngarep. Praktek ah. Lek cebok kuwi teko ngarep ning mburi. Dadi ora kok malah mlebu akeh penyakit. Iki lek ngaji penting, ngaji makane ngaji yo. Ngaji mung dikira ben ora ngaji ben awake sehat, ben ora kena penyakit. Makane biasanya kalau orang ceboknya ini salah yang dari depan ke belakang, wing kok malih nesuan, ngamuan. Makane Pak, lek bojone sampe nesuan, delokan ceweke bener apa ora? Tenanan. Lek pas cewek indipen, delokan lho tenanan lho kuwi. Tenanan iku. Lek bojomu nesuan, delokan biasane ceweke salah. Iki berpengaruh banget lho teng fisikis. Ojo sampean pikir wong kan ada, saya sering pernah didebat sama seseorang. Awakmu iku lho penyakit dohir kok mbok arani penyakit batin. Lah masamu penyakit batinmu apa ora marai penyakit dohir? Semua penyakit dohir itu karena disebabkan penyakit batin. Batine iku mau nesuan ngamuan akhirnya stroke. Nah, di dalam Al-Qur'an ini disebut dengan penyakit penyakit taifun. Tanda-tandanya orang mempunyai penyakit taifun itu yang pertama adalah algotob. Gampang nesu. Yang kedua, orang kalau mempunyai penyakit taif itu yang kedua muncul perasaan yuwaswisu fisyudurina siminal jinnati wanas. Gampang was-was. Yang ketiga, mempunyai sifat gampang sedih. Mbok bojone ganteng di mobil wis pangga sedih kayak ngono. Ini repot. Kalau gampang sedih nanti akhirnya muncul khoyal, halusinasi. Akhirnya bisa menyebabkan majnun atau
gila. Makanya sampean hati-hati lek gampang nesuhan. Itu menandakan ada penyakit taif. Nah, penyakit taif ini hanya bisa dihilangkan kalau hatinya itu senang. Lah wong seneng iku mau lek syukur. Wong syukur lek mung iling karo Gusti Allah. Wong iling lek mung dikir balik neh kudu seneng dikir. Lah saiki sing penting dikir iku mau piye? Ini penting, Bu. Saya ngomong dulu ini supaya jenengan nanti cara ngobatinya mudah. Lah saiki dikir sing bener iku mau piye? Dikir sing bener iku mau piye? Dikir sing bener iku mau tempate Baitul Makmur otake iki awake dhewe nyambung karo ati. Mergo atimu tempate Gusti. Urip iku manggone ning otak. Gusti Allah manggone ning ati. Dadi atine iki mau kudu mlebu ning otake. Padha karo uang kudu mlebu ning omah. Ning omah. Lah saiki lek uwange dhewe ora ngerti omahe piye coba? Apa ya bosok. Jadi kudu iso ngerteni. Makanya jenengan ngamalke wirid apa wae kuwi mau supaya atine sampean resik. Lek atine resik iso ngerti Gusti. Mergo ati mau panggone Gusti. Jadi antara hati dan pikiran iku cara wirid kudu nyambung. Dadi lek maca alhamdulillah ora mung lambene tok, tapi atine ya ngucapne syukur seneng lho. Ngucapne alhamdulillah duwe bojo sing rada cerewet ora seneng. Berarti ya ora syukur. Awakmu duwe bojo cerewetmu kan sabar. Ora kok duwe bojo cerewet mbok getak mbok kaplok, minggat bojomu. Ora kok ngono. Akeh kiai-kiai sing jaduk iku mergo bojone cerewet. Apa mbok kira kiai bojone nurut? Ora iki. Nurut ora yang. Nurut ki. Ora kiai-kiai malah kebanyakan bojone cerewet. Bojo sampean pikir nurut lah, mergo cerewet iku malah dadi jaduk. Mergo sesuatu hal yang diberikan Allah itu pasti enak hikmah. Dikai bojo cerewetmu awake dhewe kon sing sabar. Diparingi anak sing nakal, awake dhewe kon dadi wong tua sing sabar. Aja anak nakal mbok getak. Engko tuwek titik genti digetaki mbek anakmu. Menawa gelem ngaplok mbek anak. Anak gede titik dikaplok engko mbek anak. Dadi lek anak iki mau nakal, anak bojo iki mau titipane Gusti Allah. Iki wong Jawa lho ya. Awake dhewe wong Jawa. Ya enggak wong Jawa, wong Islam kabeh lah. Tenanan iki. Dadi awake dhewe iki mau diparingi anak karo bojo. Anak karo bojo mau titipane Gusti Allah. Dadi lek enek apa-apa karo bojo karo anak, ya awakmu omongo karo sing nitipno ya Allah, bojoku cerewet iram. Mbok ya dilongi titik ya Allah cerewete ngono. Nah, biasanya terus muncul ning ati perasaan kon maca ya Latif sebuli ning banyu ombek. Lah bojomu sesuk yang. Ngono. Anak nakal ya ngono. Anak nakal ya ngono. Posone dina kelahirane. Bengi langsung wudu, salat, ngomong karo sing nitipne ya Allah, sampeyan nitipne aku anak-anakku kok ngene ram ngono. Nanti biasanya muncul di hati perasaan untuk baca ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kembali sayang karo ibu bapak ngoten. Dadi lek dikai masalah mireng nerian nggih, sekedap. Lek dikai masalah aja didadekne masalah. Lek dikai soal aja didadekne persoalan. Niki lho sing paling penting. Awake dhewe niku wau dikai ujian, dikai persoalan, masalah iku mau kon nyedek karo sing ngai masalah. Ora kok malah mbok dadekne masalah. Dikai bojo cerewet mbok kaplok minggat dadi masalah neh. Kudune nyedek karo sing ngai masalah. Karena kita hidup ini kayak orang sekolah itu loh, Pak. Wong sekolah itu mesti dikai ujian. Contoh ujian IPS. Mesti pelajaran iki mau wis dipelajarne. IPS mesti dipelajarne. Terus dikai soal. Lah soal iki ngomong awake dhewe kon mikir pelajaran sing wis diwenehne ning awake dhewe. Jadi hanya suruh mikir pelajaran yang kemarin sudah diberikan kepada diri kita. Nah, ini disebut dengan iktibar atau memikirkan apa yang sudah kita lakukan. Awake dhewe saiki ngene mergo wingi nyapa, ngono tok ae. Ngoten nggih, paham nggih? Itu tadi yang dikarenakan dari apa tadi? Tidak taat, nggih. Karena tidak taat akhirnya menjadi penyakit. Nah, ini yang keempat, suatu penyakit menempel karena maksiat. Nah, ini kabeh wong sing ngerti lah, ngombe yo marai sakit, ya ta? Zina menimbulkan penyakit HIV/AIDS. Wis sembarang zina banyak apa namanya?
maksiat pasti menimbulkan penyakit. Sekarang langsung mawon, munggah mau kesuwet. Yang kedua, suatu penyakit menempel dikarenakan maksiat. Ini tadi yang dikarenakan karena menempel. Yang ketiga, penyakit karena sihir. Nah ini perlu untuk dipahami bahwa tidak semua penyakit itu karena sihir. Ini banyak orang ngomong ngono ta. Boy kok lek berobat ngene Kang Udin gatele diarani santet. Nah ini orang yang tidak paham. Orang yang tidak tahu tapi sok tahu dan ngomongnya sak geleme dewe. Padahal lek pengen ngerti kudune ngaji kan ngoten nggih. Nah, yang ketiga ini karena sihir. Tanda-tandanya mawon langsung. Lek penyakit ain niku sakite ning bagian sirah. Ning bagian kepala karena muka ini yang sering dipuji sama orang. Makanya saya sering matur ojo sedang dipuji niku nebabnya penyakit. Makanya aku ora seneng lek bojoku muji aku. Oh, tenanan Ibu, tenanan. Lek bojoku ya iki ganteng ramai, mesti enak sing arep njaluk engko. Aku luwih seneng diseneni. Lek balik diseneni ya ini urung mulai, padune njaluk disayang. Lek awak bojomu njaluk disayang kok mbok seneni berarti kowe goblok. Iki kebanyakan orang laki-laki kan gitu. Diperhatekne bojone malah nesul aku ora seneng. Iya aneh zaman saiki ya Juno. Nah, ini yang perlu untuk dipahami. Jadi suatu penyakit itu menempel karena tiga hal. Yang pertama karena ain itu di bagian muka. Yang kedua karena ketempelan. Ketempelan iyo ada banyak hal karena enek dulure sing duwe pesugihan enek dek sini. Cuman saya enggak dudung satu orang. Wallahi demi Allah, saya bertanggungjawabkan mulut saya. Enek sing gara-gara dulure duwe pesugihan, dek dadi korban stroke. Ada. Cuman saya diem aja nggak mau. Lah gimana? Yang itu sudah kersane Gusti Allah. Yang penting ya wis ditungakne ngono. Ada juga yang karena maksiat, ada juga yang karena nasab dan lain sebagainya. Nah, suatu penyakit yang karena ketempelan ini tadi, maka yang pertama nanti saya minta untuk hatinya dimasukkan nurullah, yaitu zikir selalu mengingat Allah. Sebenarnya awak dewi niku simpel Ibu, simpel. Ketika kita ingin menghilangkan sesuatu hal yang buruk, maka lakukanlah hal yang baik. Nanti yang buruk itu hilang dewe. Cuman yang penting itu sampai istiqomah orang lakoni sing apik iki sing susah. Sing susah iki mau arep nglakoni sing apik wis kadung awake loro akhire males. Alah, tapi njaluk mari ya repot ta. Ada wong luwe kon mangan mah tapi njaluk warak. Aduh ini repot iki. Ini repot. Dan kula atur nggih, sejati ini kula niku ndak bisa apa-apa. Sama sekali ndak. Sora sampai ngomong luwe mbak aku. Sampeyan ngadep ning aku ora bakal wareg Bapak Ibu. Ora bakal wareg. Sampeyan ngomong luwe ning aku ngerti lek sampeyan mau ngomong luwe akhire takon mangan. Lah lek sampeyan takon mangan ora gelem mangan, piye lek mu arep wareg. Sampeyan ngomong uripe susah. Contohnya aku ngrasakne supamane, susahmu mergo kowe ora trimo karo bojomu sing pelit, akhirnya kowe mendem jengkel. Jengkelmu mbok pendem terus akhirnya muncul kanker payudara ning dodomu. Tak omongi ikhlas bojomu galak ki mau mergo awakmu kon sabar. Lah awakmu ora gelem ikhlas yo panggah loro. Nah niki dadi masalah. Dadi wong iki kadang-kadang teko ning ngarepku pengen ndang mari langsung mari padahal wallahi demi Allah. Kula kalih panjenengan iku sama, ndak ada bedanya. Padha-padane kaula, padha-padane hamba lek kaula ya panggah dadi kaula. Aja ngarep-ngarep dadi Gusti. Kaula mau ya kudu gelem diatur, aja ngatur Gusti Allah. Lek pengen gelem ora gelem diatur ya mati ya wis tinggal nimpo aja pedok gebukin akhirat kena. Dadi lek dadi kaula iku ya kudu gelem diatur kalih Gusti Allah. Gusti Allah kaula panggah kaula. Aja ngaku-ngaku awake dhewe dadi pangeran. Makane dadi menungso iki mau dadi kaula ya kudu gelem nglakoni apa sing dadi tugase saking Gusti Allah. Apa sing dadi perane awake dhewe. Niki kula aturi sepindah malih. Awake dhewe mau kudu gelem netepi urip, kudu gelem nglakoni perane awake dhewe. Sing dadi ibu ya ibu sing apik, sing dadi bojo ya bojo sing apik. Lek dadi petani ya petani sing tenanan, aja malingan. Lek dadi pedagang ya pedagang sing tenanan, aja nyolongan. Lek dadi pejabat ya pejabat sing tenanan, aja pejabat sing malah ngorupsi. Lek dadi dukun ya dukun sing tenanan, aja ngedukun. Paham nggih? Paham.
Dadi apa wae sing dhewe tampa saiki iki wis kersane Gusti Allah. Kayak kabeh wong niki sedayane niki pun ketitipan ilmu. Dadi sampean aja nganggep kula niki berilmu. Sampean sing iso tani, enek sing dadi petani, enek dadi sopir, enek dadi guru. Enek dadi tukang, sing dadi tukang ya urung tentu iso dadi petani, sing dadi petani urung tentu iso dadi sopir, sing dadi sopir urung tentu iso dadi guru. Dadi wong iki kabeh ketitipan ilmu dhewe. Tapi sampean kali kula iki sama padha wae. Sampean iso ngene ya urung tentu aku iso ngono. Wis ngono ae wis. Ngoten nggih? Paham nggih? Dadi wis ditompai. Sakit ya wis tau sehat ngono ae lho ya. Sakit wis tau sehat. Niki insyaallah mengke cepet ngilangine. Tolong jenengan mireng nih niki terakhir wis aku ngomong ke sobat. Sampean kula aturi. Lek sampean ki ikhlas dengan apa yang Allah berikan ke jenengan, iki kok cara ngeculne penak aku. Tapi lek sampean ora ikhlas karo apa sing Allah kekne ning jenengan, enggak ikhlas dengan apa yang Allah berikan ke jenengan, sakit kok nggur sulo wae. Mas yo tak sebul ping 20 ora bakal ilang. Nyekel awu lek mbok lepas nongono wis ta aku sakit ya ora apa-apa, aku wis tau sehat. Bojoku galak ya ora apa-apa berarti aku sampe. Engko tak sebel ngono insyaallah penak ilange. Dadi ilange cepet orane, sakit sampean mari orane iku mau tergantung sampean ora mergo aku ora. Sampean dhewe. Dadi sampean tak jaluk ikhlas karo apa sing diparingne Gusti Allah. Trima ing pandum wis to. Sampean sakit mau ngilangi dosane sampeyan. Ben ilang karo Gusti Allah. Kula niku lek teng dolan teng Abah Suyuti niku dongane niku lucu. Niki kiai kula niku. Sering lek kula mriku niku waktu kula tasik tumpet niku sering lek ngadep-ngadep kalih kula niku seminggu pisan mesti ngomong, "Aku iki kok ora sakit-sakit ya." Niku kiai kula. Aneh nggih. Lah awake dhewe kan selalu ndonga, "Ya Allah paringana kula sehat terus," kan ngoten nggih. Lek kiai niku kula niku mboten. Aku iki ora sakit-sakit ya. Dungane. Mergo lek sakitku berarti kon eling karo Gusti Allah. Firaun niku sehat terus ngantos puluhan tahun, akhirnya ngaku Tuhan. Awake dhewe dikek sakit cek syukur. Mergo Gusti Allah berarti cek saya ngoten mawon pun gampil nggih. Saniki langsung mawon. Kula suwun dumateng panjenengan untuk ikhlas dengan apa yang Allah siap. Mesti ini tak kaos. Ngoten nggih. Enggak. Iya, jadi sebenarnya sudah paham sekali nggih Kang nggih. Dalam kitab itu yang membatalkan puasa itu ada beberapa, salah satunya makan dan lain sebagainya. Kalau cebok itu tidak. Karena gimana sampai mau sholat dengan baik kalau sesucinya itu tidak baik. Jadi itu tidak membatalkan puasa. Tidak. Kasih kaos Kang. Iya, berani bertanya itu suatu hal yang luar biasa. Berarti jenengan iku mireng nih sing tak omong. Ayo kayak kaos. Siap. Kalau niat anak niat puasa 3 hari kelahirannya niatnya apa, Mbak? Iya. Untuk anak yang sebenarnya ketika kita mempuasai kelahiran anak itu sama dengan kita itu mengingat siapa yang memberikan kita anak. Karena anak itu adalah titipan dari Allah. Ini supados awake dhewe iku enggak ngerasa anak iku tek dhewe tok. Aja sampean ngarep anak iku tekku lho ya. Dadi sampean mengke malah akhire donya, bojo, anak kuwi mau titipane Gusti Allah. Jangan sampai itu nanti mbok anggap tekmu dhewe. Nah, supaya kita tidak menganggap itu milik kita, salah satunya dengan cara berpuasa. Berpuasa niku nyerahne apa yang diberikan Allah kepada kita ini kembali kepada Allah. Niatnya nawaitu soma ghadin li ghadai hajati lillahi ta'ala. Buat awal zikiran. Iya. Semuanya kita mau berpuasa untuk amalan itu nanti disebutkan amalannya apa. Amalannya dari apa? Iya. Alhamdulillah. Kalau untuk anak maka disebutkan nama anak. Oh, tadi puasa 3 hari. Pokoknya lahirnya hari Selasa, berarti Senin sampai Rabunya berpuasa. Kalau bisa malam Kamisnya jangan tidur. Ngoten niku wae. Paham nggih? Kasih kaos, Kang. Kasih. Ayo yang mau tanya tak kasih kaos. Yang bersangkutan dengan apa yang saya sampaikan tadi. Monggo. Sana, sayang. Nggih, monggo.
Siap. Siap. Iya. Iya. Ibadah yang tidak bisa diganti niku sejatinya hanya sholat. Hanya sholat ibadah yang tidak bisa diganti. Masih sakit ora iso karo ngadeg karo lingguh. Ora iso karo lingguh karo turu. Ora iso karo turu karo kedip. Hanya sholat yang tidak bisa diganti sebenarnya. Tapi kalau ibadah-ibadah yang lain bisa diganti. Makanya kunci utamanya tiang beragama itu pada pondasinya yaitu sholat. Wis to wong urip lek ora sholat wis kaya kewan ngono wae. Iya, gitu aja. Orang hidup cuman pondasinya di sholat. Kalau puasa itu masih bisa diganti. Namanya napa Kang? Pidyah. Jadi orang puasa lemane contoh nyusoni iku oleh ora poso mengke diganti karo pidyah. Terus seumpamane sakit ndak poso. Sakitnya tenanan. Minggu diganti nganggo pidyah. Ini kalau banyak sakit, memang nggak berpuasa, ya mungkin diganti pidyah. Ngoten. Monggo. Nggak bisa jalan. Jadi berat di tempat, penting di tempat. Nggih. Jadi banyak berat, banyak tempat. Tapi waktunya sholat. Iya. Saya sholat itu sah banget. Insya Allah kalau di dalam pelajaran ilmu hikmah atau di dalam kitab itu boleh sah Bu. Bahkan ketika ada suatu penyakit itu namanya darurat atau darurat. Pada sini udah berat, udah kencing. Iya. Tapi udah adzan. Salat mawon. Iya. Tayamum gitu aja. Sahih Bu, Insya Allah. Kalau ada keyakinan sah. Kalau saya baca dalilnya nanti panjang. Bahkan ketika kita ndek mobil nggak ngadep ke kiblat pun ya nggak apa-apa. Niat ini kiblat, mobilnya melaku arep ning dia. Jadi kalaupun sakit keluar darah, semuanya kados pipis yang nggak bisa ditahan selalu keluar netes terus, tetap sholat mawon, nggak apa-apa. Insya Allah. Nggih, kula bantu damel donga nggih. Kasih kaos Kang. Terus yang terakhir kula matur niki sederenge ruqyah nggih. Saya mau bilang jenengan kalau ini penting karena banyak yang tidak tahu. Kalau seumpamanya junub, seumpamane aja nyiksa wong wedok, aku paling gak seneng wong kadang-kadang wong wedok lek dijak hubungan suami istri, sunah rasul karo sing lanang moh. Mergo nyapa? Poso-poso engko mondha mandi ya ngono. Tak kandhani, wong poso masih junub iku sah. Jadi ibadah puasa itu tidak sama dengan ibadah sholat. Lek sholat ki mau kudu suci. Lek poso kuwi ora. Dadi yang penting pas arep sholat subuh mandi ngono ae. Jadi orang berpuasa itu dalam keadaan junub puasanya sah. Jadi orang kok berhubungan langsung mandi kok imsak setelah imsak ora. Makanannya kita makan kayak mana? Maksudnya? Ya kan itu kan habis campur sama suami. Heeh. Katanya kita makan itu Sahur. Gimana, Sayang? Udah sahur kan belum mandi. Heeh. Makanannya itu baru mandi. Boleh enggak gitu loh maksudnya. Sah enggak ya makan. Satu-satu. Maksudnya makannya itu sebelum imsak atau sudah imsak? sebelum imsak. Heeh. Kita sebelum aku udah bareng sama suami. Heeh. Bagus, enggak apa-apa. Mandi kan dingin. Heeh. Kita sahur. Heeh. Enggak apa-apa. Kayak mana puasanya? Sah insyaallah. Puasanya sah. Artinya sholatnya itu. Iya, sepenting sholat subuhnya aja gitu. Oh, ini penting banyak loh. Aduh, repot iki sing lanang pengen sing wedok ngomong, aku mandi adem. Aduh. Padahal enggak kayak gitu. Sholat itu puasa itu enggak sama seperti ibadah sholat. Masih ya seumpamane toh, semuanya habis hubungan jam 2 malam. Bangunnya delala wis imsak wis subuh. Iku tadi sampean puasanya tetap sah walaupun enggak mandi setelah berhubungan. Cuman ya sholat subuh ini mau tinggalan. Dan kalaupun bangun sholat subuh itu langsung wudu langsung sholat subuh kalau saya gitu. Jadi mamane toh kuwasal tangi moro-moro 5:30. Ya gendang ae langsung. Tangi duk langsung wudu langsung sholat subuh ngoten. Kecuali wis tangi melek sholat subuh dosa. Ngoten simpel mawon lek kula ngoten.
Tapi aja dibiasane ora taki-taki. Repot iki. Intinya ketika mau sholat, mau berpuasa itu sampean itu ndak dalam keadaan suci tetap sah sholat, tetap sah puasanya. Ngoten nggih. Langsung mau rukyah ya. Nanti wah kemalaman nanti. Ngoten nggih. Oh, kasihan ya Ibu. Nginep mawon dengan kula Ibu. Nah, sekarang ini memang ada beberapa yang saya rasakan itu dikarenakan tempat rumahnya juga ada. Bisa dititeni kalau di rumahnya itu ada yang mengganggu, sakitnya di bagian kaki. Kalau ada yang karena pesugihan dan sebagainya di bagian kepala atau stroke. Banyak seperti itu, pesugihan, ketempelan dan sebagainya. Menempel karena orang lain ataupun ditempelkan orang lain, itu bagian stroke. Kalau di bagian tulang belakang karena sihir. Karena sihir itu yang saya pahami masuknya dari tulang belakang. Nah, saat ini kula suwun panjenengan sementing ikhlas mawon dengan apa yang diberikan Allah kepada diri panjenengan. Ikhlas. Engko lek ikhlas penak lek gua. Ya. Monggo saat ini duduk sila tenang. Segi sila sing ora iso sila sing penting lungguhe mau nyantai. Gak apa-apa yang tidur yang capek sakit gak apa-apa. Terus sekarang tulang belakang dan kepala ini sejajar. Terus yang ketiga kula suwun niki tangan kiwa dicekel tangan tengen, jempolnya nempel. Jadi terapinya itu ada 3 ya. Kemarin tulang belakang, sekarang ganti perut. Ini. Yang kiri dipegang tangan kanan. Nempel jempol. Tempelkan di perut. Secara otomatis nanti tegak. Nempel di perut, ini di pusar. Nempel di pusar. Saya jelaskan sedikit nggih. Niki nggih, tolong didengarkan dulu. Ini tentang asbabun nuzul ya. Ini tentang asal muasalnya nggih. Pun santai mawon, santai. Ini saya jelaskan sedikit dunungnya biar tidak salah paham. Kenapa tangan kiri megang tangan kanan? Kenapa ini ditempelkan di pusar? Sebab kita itu sebelum jadi orang pernah jadi ikan. Dengarkan saya dulu. Dengarkan dulu saya. Kita itu sebelum jadi orang pernah jadi ikan. Tadi kecebong. Maksudnya kita itu sebelum lahir di dunia ini pernah hidup di dalam perut. Di dalam perut itu di dalam rahim. Rahimnya ibu itu kita hidupnya di dalam air ketuban. Jadi kita dulu itu pernah makan bukan lewat mulut yang ini, tapi yang ini. Makanya orang mau wedok tok sing lambene loro. Wong lanang lambene ya loro. Ngesar karo dhuwur. Nah, inilah kita sebelum makannya itu lewat mulut kita yang atas. Dulu itu kalau kita makan dan nafas itu lewat mulut yang bawah, yaitu pusar kita. Makanya ini nanti akan kembali sanadnya sampai kepada baginda Rasulullah kalau disambungkan dengan ini. Makanya ketika nanti panjenengan zikir, tarik nafas zikir Allah, yang kedua nanti membayangkan ibu dan bapak sambil membaca Al-Fatihah tanpa bismillah. Bismillah iku mau sifatnya Gusti Allah sing loro, Rahman karo Rahim. Rahim iku mau ibu kita. Makanya kita itu keluar dari rahim. Rahman iku mau bapakmu. Makanya Gusti Allah sing ketok sapa? Makanya ridhone Allah tergantung ridhone ibu karo bapak, ridhone tergantung dari Allah tadi, tergantung dari ibu dan bapak. Makanya niku wow. Makanya pusaka yang paling ampuh, tempat yang paling keramat itu duduk gunung, duduk gua. Tapi ya ibumu mereka ikulah rahimnya Allah. Makanya dewi lahirnya kora rahim. Ini penting. Wong iku uripe sora kebanyakan karena dosan karo wong tuanya. Ini ya ada di sini itu yang hidupnya sengsara itu karena kedosan sama orang tua. Tapi ora tak duding aku dikaploki. Mending lek ditantang dukun santet kayak mambengi. Tantang karo dulur dhewe ora isin aku. Jadi yang pertama sampai nanti
tarik nafas zikir Allah, dibayangkan di muka huruf Allah. Yang kedua tarik nafas, tahan di perut, bayangkan ibu dan ini yang ketiga ibu dan bapak. Yang kedua di dada nanti Muhammad. Paham ya? Nanti tarik nafas di hidung, tahan, bayangkan di muka huruf Allah. Yang kedua tarik nafas, bayangkan di dada huruf Muhammad. Tarik nafas dari hidung, tahan di perut sambil membayangkan ibu dan bapak. Nggih, monggo. Matanya terpejam. Matanya terpejam, monggo. Merem. Tempel di perut ibu. Nah, pinter ya Ram. Tempel di perut. Senyum. Mbak tambah wayu lek senyum. Mbak Mariani aku apal saiki. Kancaku kerja ning PT dhisik. Biasanya lek nggawa sego aku diwahi. Iki nggawa sego apa ora? Poso ya. Opaan dina 7.000. Alhamdulillah. Nah, jadi sekarang panjenengan senyum dulu dan nikmati nafas yang diberikan Allah kepada panjenengan. Nafas ini penting, disyukuri sih. Dikai nafas syukur. Masih duwe mobil, duwe bojo ayu lek nanti nafas ora nek gunane. Mati ya. Makanya selama masih dikasih nafas, syukur sih kali Gusti Allah. Terus senyum, lek memang senang syukur senyum. Ngomong alhamdulillah teko hati. Senyum. Tambah ganteng Mas tong aku lanang. Ngapa? Monggo. Tidak apa-apa Ibu. Tarik nafas dari hidung. Tahan di muka, bayangkan huruf Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri syarifi sairil asma wa syifat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bernafas dari mulut pelan. Tarik nafas dari hidung. Tahan di perut, di dada. Ulangi lagi. Tarik nafas dari hidung, tahan di dada. Bayangkan huruf Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri syarifi sairil asma wa syifat. Buang nafas dari mulut pelan. Tarik nafas dari hidung. Tahan di perut, bayangkan ibu dan bapak jenengan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri syarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sallam. Bernafas dari mulut pelan. Ikuti kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurid dati wasiri sari fi sairil asma'i. Sebut nama ibu dan bapak. Astagfirullahaladzim. Lasimin ro'inah. Maus al-fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sedulur batin, anak batin, sebut nama diri sendiri. Samsudin. Aman dewi jenenge dewi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya amin. Sebutkan hajatnya panjenengan. Monggo sayang. Sebutkan hajatnya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, dengan izin dan ridhamu, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, hamba memohon ridha dan maunahmu ya Allah, dengan izin dan ridhamu, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hilangkanlah ya Allah semua gangguan, ikatan penyakit yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri, keluarga, usaha dan rumah saya. Gangguan yang dikarenakan tempat, nasab maupun maksiat, ikatan yang dilakukan oleh orang sebelum saya atau oleh saya sendiri maupun oleh orang lain. Penyakit yang disebabkan oleh ain, ketempelan maupun sihir. Dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, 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 dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hilangkanlah ya Allah semua gangguan, ikatan penyakit yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri, keluarga, usaha dan rumah saya. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Syairullah, datullah, sifatullah, wujudullah, falullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hilang-hilang saka kersane Gusti Allah mergo kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Baca la ilaha illallah Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Nanti biar ditekan pakai kuda dulu. Ya. Allahus samad,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nanti kasih kunir ini ya. Nggih, kula paringi. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Coba baca, tarik nafas, baca la ilaha illallah. Ini di rumah ada sesuatu, nanti saya kasih air disiramkan di rumah ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Nanti saya kasih air disiramkan di rumah ya Bu. Di rumahnya ada sesuatu ini ya. Nanti kita kasih air. Dalam? Berarti pulang. Enggak apa-apa, besok enggak apa-apa. Napasnya sesek Gus. Iya. Tolong Gus di Cerawang rumah saya Gus. Nanti saya kasih air disiramkan di rumah sama buat mandi ya. Ada yang nempel. lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu Tarik nafas, baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Baca la ilaha illallah kan. Baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kali lagi, dari yang keluar. Yuk tarik nafas, baca la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baca la ilaha illallah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Iya. Ini nih, masih ada yang nempel nih. Tekan dulu. Sing teng Jawi wonten nggih. Oh iya. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim.